Ameliyattan çıktıktan ne kadar süre sonra yürümüştün? 40 dakika sonra falan 40 dakika sonra yürüdün. yürüdüm. Tamam. Nasıldı? Bacak ağrısı geçmiş direkt. Bacak ağrısı geçmişti. Şu an kaç saat oldu ameliyattan çıkalı? Saat 4.30. 4 Şimdi göndereceğiz seni eve. Nasıl, önceki ağrı bitmiş değil mi? Hocam şu anda gayet iyi. Gayet iyiyiz. Arkadaş, küçücük bir delik var. Gösteririm şimdi sana da. Yarın pansuman yok, dikiş yok. Duşumuzu alabiliriz. Gel. Yürüyüş gayet iyi. Çok iyi yürüyoruz. Şimdi gelin.